Panasnya nggak terlalu kok. Sehari berapa kali Bu? 3 kali. Sudah berapa hari Kak? 2 hari kalau masih sendiri. Sama OPH tadi ya? Ini kita mau kita mau jahit-jahit. Meriangnya sudah nggak ada ya? Nggak. Masih? Demamnya masih boleh? Cuma badan ada kayak gitu. Gatal tenggorokan. Hijab bersebatu ini. Panasnya nggak terlalu kok. Kalau itu Riaknya tidak ada sama sekali. Tidak ada alergi obat ya Bu? Ketang dari nama juga. Betul ya. Sekarang berarti itu 50 ya? Iya. Oh, mau itu 50 50.